أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulama ikram, grounor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behentá cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hédmotot mare onorar hádem Shobbir Ahmed 292 lombor par loire cumar óilam. Allah gorok añí gunagarore sóigan hoibíllai, onora nekkar ókkolore sóigan fúni amol gorí faribíllai toufik enayet formok. Amin ya rabbal alamin. Ar hozorot ól, aziya añí goda haliyar partot mare kessú muckil ói giyói video banaite. Toi hísabe zin tái giyói mouzu iginor añí incállah part iyanot mare 292 lombor partot mare incállah furasta hoiyum Allar waste. Toi hás gorí ere beca beci cukuriya Allah pakor, yar fore añár viewers ókkolor beca beci cukuriya. Allah taala añár viewers beggúnore óite, añí gunagaror óite Allah pake somosto gunare maf gorí dok. Andárot goijjé de guna, foórot goijjé de guna, zani goijjé de guna, nazani goijjé de guna, tamam gunar Allah maf ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Asé de hayat ennanore añára fottí zonore Allah subhanahu wa taalar hukum, ahkam, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik ahéri sas foijjonto guzara gorí zai faribíllai toufik enayet formok. Amin. Toi añí onorare haliya tái giyé de part RSOr kessú beci zoruri breaking news. Yar agoti RSO accíl iba, ehón Mog RSO ói giyé de diya. Toi lekin ar zonno RSOr bútore gom gom fuain ókkol asé, inore hoidde noó. Zin niki RSOr nam loiyére najayez faida tuler koumor sáte, itarare mukhateb. Toi part iyanor mare añí hotá hoiyum de ere bútore mor hozorot ól, RSOr fuain ókkole ki gorédde kemor bútore muhajer ókkolor sáte, yián zanon gán beci dorkar. Kiyólla Arkanor zobinot mare Moge bol dahár kemor bútore, muhajer kemot mare RSOr nam diyóre RSOr fuainde bol dahár. Yián kúlasa óibo hotá. Toi hísabe itara beci manúic mojburan awaz tuli nofare itarar fokkótti. RSOr fokkótti zodi hotá hoó de óile yáto kiyór ristadar táke, yáto hono mane ki kúne ristadar no táileyó, durotti darotti ristadaror bútorotti, mar gucthitti, óror gucthitti, bafor gucthitti, bibinno mane ki tara inore tahakit gorí tarar uore cókost ókkol foóñsa, toklif ókkol foóñsa, duk ókkol foóñsa. Ennanolla buli beca beci báiyain ókkole awaz di nofarer. Ehón iín uggúa decítta báitte añí kessú information loilam. Onora hoi faro, zoruri zin niki añáre amanot hísabe voice ókkol de báiyain de personal. Añí yar age yó show nogorí, ehón yó show nogorí, samme yó show nogorí, yián amanot hoó de yián héyanot goron, itattú boro boro munafek asé honnúa. Amanot héyanot goron, yián yó munafekor bútore cumar. Allah gorok añáráre amanot héyanotottí hefazot gorok. Amin. Ar zedún báinde hóbora hóbori añáre do, añí beca beci hóbora hóbori tuli nofari de asé, yiánor mare onoratte malic mazorot Allar waste. Ekzonniya manúic hédukkún kabar gorí nofari, añí ziyán añí mane ki kabar gorí fari, yián Allar waste añí onorar muúntu pec gorí. Onora dil cóñço nogoríba, diyat táiba, óito fare onorar bari aziya noóile haliya. Añí hámaka Allaye toufik de dóile cek gorí saiyum de boktot faile hámaka onorar hóbora hóbori añí ódode channelor through foóñsai diyum incállah koumor hañsé. Toi yiánolla buli onora dil cóñço nogoríba, sarore añára video di, information ókkol di, voice di, hono juab node ar tuli nofare, en hoiyére onora diyat táiba. Kucíc mehénnot goron añárar ham. Buzai don, kamiyabi on, monzilot foóñson, ín beggún Allah pakor ham. Añárar gán añára goríyum, malikor gán malike goríbo. Etolla onora dil cóñço nogoríba, diyat táiba. Ar onorar zendilla niki amanot hísabe añí onorar voice ore save rakí, héndilla hár halotot mare save táibo. Ar añí dhákotti zibá niki nombor diyé onorare, nombor ibát mare onorar báiyainde añáre za information diba, dui mottor turon haçi félaiba, onorar mobailot mare añáre diyó de information ín no táke fán. Kiyólla onorar janot, malot, izzotot, honó ekkán cisot save nai de hísabe onorattí Agottí ki gorán foribó? Bórosa utónot gorí faribá, gorur golar rosí, yáto gasót baní bade tui bórosa gorí faribá de. Nobuzó, rosí nabaní bórosa gorí nofaribá. Di baze haçi tui bórosa gorí faribá de tuáñr zuwaloré. Kiyólla sairó mikkátti tuáñr ducmon. Tuáñttú guzara gorón beci muckil, aññí hoi fari yián. Ei hísafe mor báinol, añáre zedún báinde hóbora hóbori dór, onoráre arekbar remind gorí dirai, yad dilair kiyólla, añár hañsé donor sáte sáte onorá delete gorí diba de, all delete nomaribá, all delete maille añár hañsé diyó de yián ekkán uddá notáibo añár hañsé. Onorár inde saf sutara ói zagói fán, ekkubare clear mari dile saf ói zaibói, bilkul neat and clean ói zaibói onorár zuwal. Toi yián hoitó mone hoór mor báinol, ar aññí dhákot yián nombor diyum onoráre, yiánot mare kuccí kuccí báinde añáre foicá horí diyé, beca beci zaga ókkolot mare Filistínollá, índila mane ki Arkánor zobinollá, Butidongollá, Aikkafollá, índila mane ki Mongbrállá, Cautollá, bibinno zaga ókkolóllá zettáran rokom diyé, alhamdulillah, onorár rokom foóñiccé goi. Ar kuccí báinde diyé, onorár rokom aijjó aññí mane ki foóñsai nodi. Zarár bin foóñsai diyé, onoráre aññí personal voice di, onoráre yián yó zanai dir. Añár viewer ókkolor bútore asé, alhamdulillah. Ar zará dibar asé, onorá dode nombor ibár mare añár loi zuhazuk gorí, hoçé foicá dito mone hoór, zettáran onoré toufik diyé, ettáran one di faribá. Onor amanot uwá sóiyi zagat mare foóñsibó. Zendilla niki báinde amanot de, ziyánot dito hoó, héen nanor proof aññí foóñsai dir. Alhamdulillah, báiyain inor mare etminan asé, kúcit asé. Kiyólla koume ehón koumoré biccác gorí nofarér. Biccác gorí foicá hodún diyé, foicágin sóiyi zagat mare nofoóñsar. Yiánot mare koum hámica dedde, regularly dedde bái uddá ehón dil háraf óiyore diya bon gorí félaiye. Ar kiyé de, regular node, mone hoó de índila de. Kiyólla koumor biccác uçí giyé goi koumor uore. Beggún mane ki ehón am mozulum, añára baáre así de iníyo mozulum, bútore así de iníyo mozulum. Toi añárar fottí zonor mane ki hamodoni loiyére, dukkór foicá loiyére, faida tuli, iye faida tuler. Yiánor mare koumor beci burai effect ókkol koumor uore foijjé. Toi hísafe aññí sóic báfi bazi, sóic samackar báfi cúnti, kuccí kuccí personal, ekbar no hoóbbar request gorónor zoriya, aññí báiyaindor amanot gín zeçé foóñsaito hoó, eçé foóñsai dir. Onoráttu yó zodi agar héndilla dito mone hoó de óile, onorá ki goríba? E nombor ibár mare zuhazuk goríba, zeçé dito mone hoó. Incállah, onorár amanot iyót foóñsai di, onoráre voice proof diya zaibo. Ar onorá añáre zodi onorá zedún báinde añáre help goittó mone hoór, yáto añáre support goittó mone hoór, onoráttu foicá loi modot gorá noforibó, bas onorá añár channel ibár mare ki goró, juri táko, hók zodi lager, sóiyi lager de óile Allar waste onorá share goró. Bas yián. Ar dua goríba, yián óilde onoráttu aññí sirif duar aros. Ar añáre zedún báinde super foóñsaiye, 5 thiañ, 4 thiañ, beggúnoré aññí cúkuriya gorír, onoráttu kúci lage fán, onorá ziín thiañ diyó, iín ziín niki añára zeçé zeçé dom fore thiañ ókkol, héçe onorár thiañ cumar gorá giyé, Allah taala sóab ot mare onoráre yó cumar goríbo. Onoráttu kúci lage fán, ze báinde añáre direct super ot mare thiañ di aiccó, añár videor konattí. Ítarare aññí cúkuriya gorír, ar ítarattu kúci lage fán báindottí, onorár thiañ, zibá añára mace mace thiañ foóñsai di zaga asé, héçe thiañ ibá onorár thiañ cumar goijjí. Ar oinno báindottí zodi héndilla zodi dito mone hoó de óile direct super ot mare onorá añár hañsé di faribá. Thiañ ibá direct añár account ot mare gólibó. Dusára hotá, ze báinde ar utarar aññí cúkuriya gorír, ze báinde niki añáre join añár membership boinné 3 thiañ mace, beci thiañ no. Toi fottí báinde zeddúr fare eddúr join óiba, join ot mare añáttu takot baribó, aññí koumor hókor uore awaz tuli fariyum. Thiañ honó dorkari no, 3 thiañ hoódde mace beci boro thiañ no. Onorá join ódde yián mare faida, koumor faida óibo, añáttu mane ki himmot óibo. Toi onorá dikór uggúa uggúa video tulónor mare hodúgun toklif iyót óibo. Toi ar aññí ó báiyaindóre yó cúkuriya gorír, membership boinné de báiyain ínoré, membership no bono de báiyain de yó membership boniba, mozbut goró channel ibáre. Toi cámottí incállah, yáttu boro behétorin incállah, koumor mofatot mare Allaye zodi toufik de ham gorí zaiyum. Ar utaráre cúkuriya gorí aññí Allar waste ze báiyainde comment gorér. Comment ot mare beca beci power, beca beci faida. Kiyólla? Comment iín sirif onorá gorí zorgói. Héçe bútore comment iín ducmon yó sar, dosto yó sar, mor báinol musolman yó sar, kafer yó sar. Hósusan faida ki ot mare ór YouTube e nize check goré. Bicéc añár mane ki opposite ziín niki asé olfo manúic táibo dé opposite or bútore. Iíne report mare dóileyó YouTube e balance gorí sa, hottá beci, beci rikká be faisala gorer. Ítalla onora comment goré de yíanor mare, añáttu mone hoilé duk ók, osubida nai. Añí ekkán ekkán comment or mare onorare thík di. Ar kuccí báinde golot comment goré, bout rohomor cóbdo ókkol estemal goré, uggúa duwá bái. 800 comment, 400 comment, 300 comment uggúa uggúa video t mare. 5000 like, 4000 or uore like, 3000 or uore like, alhamdulillah. Beggúnor añí cúkuriya gorí, like comment goródde báiyain, ziín mare beca beci faida ó. Toi mane ki añáttu muk ó YouTube ore juab dite. Toi yíanolla buli ere ze báiyain din dala mane ki dui tinnúa bái, uggúa duwá bái, tará agar zodi negative zodi comment goré dóile tarare añí ódode heart, zibá niki comment or reply don fore heart ibá añí di. Balke bái ibá no buzé deri, Allah taala muúmike zai bái ibáre buz dibo. Allah taala óite fare muúmike zai bái ibáre hediyat dibo, corminda dali dibo. Bas yián. Ar añár hás viewer ól, zedún asó onora, onorare hoóir, ar zedún viewer ókkol asó, Allar waste, onora comment goró dóile gali guluc comment no goijjó, oinno tonzimore yó. Ziyánot mare Allar laánot, ze zagat mare Allar laánot, zaga yían kamiyabi óibo né naki borbadi óibo? Borbadi óibo. Écok comment ottú añára basiyó, guccá lagileyó, hediyator dua goríyo. Onora buzí faijjó buli acá gorír. To honó tonzimore añára galagali no goríyum. Há, bout rohomor word ókkol asé, use gorí fare. Sida corom, coromor ziín gali guluc asé, ziín háram, iín bilkul estemal no goríyum. Toi mor báin ól, yar fore añára cúru gorí RSO r kuccu. Tinnúa group RSO r. Uggúa group or uggúa uggúa commander. Toi tarár añí mane ki commander inor photo, inor voice, ar ítara camping keéngoríyore solar. Ítara camp or bútore hoindala goríyore machine ore salu goijjé, harár uore. Rohingyar mozolumor fuain ziín niki almost duk háiyore 17-16 mare duk háiyore Bangladecor mare héstan loiye. Héçe héstan loi baade, héçe abar zulum gorér de ín honnín, ódode Rohingya. Yar agotí bála rastar uore accíl tará, filhál tarár amolor zoriya tará ehón bura rastat mare foóñiccé goi. Allah zodi hédiyat raikké dóile taráre wafes bála rastat mare anók, dua yían gorí añí. Ar báiyain ól, kiyólla insán bála rastat edde gomor rastat foóñse de, yíanor zimmadar íba nize. Kiyólla? Híbar amol, yáto for example, añár amol bála óde óile Allah añáre bála ham gorá faibó. Añár amol burai óde óile Allah pake añáre burai ham guarantee. Ítallai amolor uore dabedar. Toi Allah taala taráre hédiyat raikké dóile hédiyat dók, yían dua gorí. Tará harár uore zulum gorér, zulum háiye de Rohingyar uore. Toi Rohingya egin óiye de hósusan, kiyé NGO t mare ham goré, kiyé UNHCR ot mare ham goré, kiyé SPP t mare ham goré, bibinno héndala company ókkolot mare ham goré. Toi ham goré de éçe filhál kuccu ítara tinnúa group, uggúa uggúa group ot mare tará 10-15 zonor dóre hoilé hoó, uggúa uggúa group ore tará sola. Éçe bútore uggúa group ei block or zibár nam niki Rofik. Mane ar uggúa óiye de Enam, zibá niki B block ot mare, camp B t mare, íte commander. Zibá ARSA t mare accíl, yar forettí munafiki goríyore nilai giyé goi. Somiuddin ore dóri diyé de uggúa bái. Héndala aró beca beci báiyain ókkolore dóri diyé. Mastor Emtehaz ore yó tará mili zuli dóri diyé. Ar uggúa camp 5 ot mare, ibá óiye de hósusan, Mongso buli hoó ibár Mogor nam. Toi ibár nam óiye de Kamal. Ibá uba Mongso, uba zibáre niki guli maijjé, édinna ARSA re zari mura tolottí maitto giyé de, éçe guli háiye de bái ibá. Toi bái ibá guli háiye hósusan, toi guli hái baade théngot foijjé guli, yá gomi baze abbar ki ki gorér de tará, ki machine solar de. Ítar háli foto nai, Mongso hoó de ítar foto nai, Rofik, Enam, ítarar foto asé. Ítarar foto onoráre incállah añí diyum, eçe añár dhákotti daháiyum. Toi C block or Ibrahimor fua, endala Saiful, toi ítara beci mane hótor bare zulum ókkol gorér. Ar zulum gorér de ín hoindala gorí zulum gorér de. Open iyan group ot mare mane ki ítara operation salu goijjé, zibát mare camping solai baze, fuain ókkolore hon zagat dóran foribó, keéngorí dóran foribó, meeting gorí, héndala gorí ódode dórer. Dóijje de fuaindor bútore 16 bosóijja fuain, 17 bosóijja fuain, 18 bosóijja fuain. Bazar goittó aiyér, hamottú aiyér, NGO ttú aiyér, fonná fori aiyér, modorasattu aiyér, eddorom mare bañdí baze, garit boriyóre loi zargói. Toi híndala zobordosti goríyore tarare loi zargói mor báin ól. Tarare lake Camp 5 Dil Mohammod hoó de, C blokot mare, Lambacca, yíanot mare tará 30 zoinna guruf uggúa, 30 zon uggúa dóijje, 14 zon uggúa dóijje. 30 zon uggúa dóijje, 14 zon uggúa dóijje. Héçe bútore bicícca gura fuain, ziínoré zobordosti goríyore dóri félaiye. Kiyólla dóijje de ítarare? Ítarare RSO ot mare, tarár zará gaid goré tará, ó Mog bagi loiyóre dhil goijjé de, zibá niki dhil goijjé, dhil íballa bóliyore. Fuain igínoré dóriyore Mog bagiré don, Mog bagi loi mili ARSA de Bormar Min Aung Hlaing or army loiyóre fait gorón. Yían óilde ítarar moksos. Ítarar mein ham óilde kemor bútore tó fuain dóron, fuain ínoré dóri uçé foóñsai don. Te beca beci mahain ókkol, beca beci bafain ókkol hañder. E fuain ókkol loi zaigói de 30 zoinna uggúa, héndilla 14 zoinna uggúa, e fuain igíne. Te fuain igínor agute añí onoráre kessú hotá fúnai. Fua ibá óiye de Rofik, RSO r uggúa komandar. Fua ite kemp 5 or. Toi hed mazi Hamid. Toi fúni so onorá, ite ki, mane ki kempein or mare, tar operation or mare te ki pegam der guruf. Tará uggúa uggúa guruf. Ekkán ekkán blokot mare takriban 12uwa 12uwa giya asé, kemp asé. Uggúa uggúa blokot mare. Hén beci boro boro zagat mare tará micin ibá salu goijjé. Toi onorá agute tar foto añár dhákotte so. Añár dhákotte tar fotóre so onorá, sai baze. Onoráre añí tar bois fúnai bái, onorá bois fúno. Assalamu alaikum, entún Kamal Dole, Rofik bái loi hoiye, hás gorí hotá beggúne fúinni. Fúno fúnore zimmadar ókkol di, zimmadar hoddé añára fúnai de, noóile mobile, mobile bondo. Noóile itará ódor raitta zon zon dhaki dhaki gottú nela nela ana foribo lage. Ehón beci kol mari sar, fuaindor mobile bondo lot fai. Ar zeto zon lot fai, eto zon loi aiccí. Toi fua zibá niki hotá hoiyé, fua ibár nam óiye de Rofik, RSO r komandar, kemp 5 or, itar mazi óiye de, hed mazi óiye de Hamid. Toi itará ehón añí onoráre hoiyí de cúrur mare, 30 zon uggúa dóri félaiye, 14 zon uggúa dóri félaiye, beci beci gura fuain ókkol eçé, háfes foredde fuain, alem foredde fuain, endilla NGO sori goredde fuain, UN sori goredde fuain, endilla mane ki bazar goittó aiccé de fuain, gura gura fuain. Mog bagiré dibilla bóliyore. Toi kessú kessú zagat mare itará ehón 12uwa 12uwa kemp, mane ki kemp asé blokot mare, híntu fuain ókkolore zobordosti bóri bóri loi zargói de riya. Toi areggúa zibá niki onoráre daháir, e maila fua loiyóre foto ite yar agoti, ARSA t mare, mane ki ham goijjíl, itar nani yáttu boro gom gom, endilla mane ki, Fozol Kobijja tará, Anaicca tará, Hamitte tará neli no zagói niya. Toi itar nam óilde Enam. Itar foto so añár dhákotti. Ite beci manúic kotol ókkol goijjé ar beci maincóre kotol gorá báiye Somiuddinore dóra diyé de, ite dóra diyé de riya. Toi onoráre itar awaz fúnai, ite ki pegam der. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kemp 5 ot kemp 3 zimmadar ókkolore, fozode zaza sáñti ókkolore. Gotá háliya zebafe dhakile, hebafe dhaki dhakiyore kemp 3 gín, kemp 3 honó ekkánor mazé redi goró, er fore aijja hoitte zaibo. Ar 5 or gín hás gorí zimmadar ókkol, fottí uggúa zimmadar só nizor sáñti loi fílor mazé lamogói. All fuain, assalamu alaikum warahmatullah. E Rofik, zedún sáñti goródde fuain asé, bekkúne dhak, hotá asé ítaralloi. Bekkúne dhak, zar zar zimmadar fuain tetoli ar aijja. Ibá óilde Enam miya. Toi ite uggúa óilde kotol goré ya, ite uggúa katel, kriminal. Toi beci manúic kotol goijjé yó, gorá báiye yó. Lekin itarar 9 din, becitte beci 10 din. Zubijjare háliya ze diya der for mori loi uñredde onorá dekkó. Zubijjar news to onorá lok faiyó. Zibá niki yar agoti Munnaya loiyóre ARSA t mara goillil, inte abbar Nobi Hussainore goillil, inte abbar RSO t goillil. Hodún manúic maijjé, hodún maa boin ókkolore rep goijjé, hodún masum ókkolor gór ujari diyé. Itarare háliya sair zonore dóijje de. Ódode itarar bari yó aibó beci ar hodin. Itara 10 din, surot 10 din. Girisor hámaka ek din. Ek din óile ek din aibó, kiyólla itara goijjé de ham endilla de ítallai. Ziyán añárar Allar wada. Zalimor saza duniyar uore yó dibo, Allah taala moronor fore yó dibo. Toi yar fore añár bái ókkol, areggúa bái, zibár nam niki Saiful, bafor nam óilde Ibrahim, kemp 5, blok E5, hed mazi óilde Dil Muhammod, RSO r hed komandar ite. Toi ite ki hoór, ite ki komand der fúni sai, añár bái ókkol. Toi hás gorí ere itar bois, añí onoráre ere fúnai bois, dui tin zonor bois. Takriban itará beggúne mili zuliyóre zulum ókkol endilla goríyore gorédde. Toi añár bái ókkol, itará beci zulum ókkol gorér, kemor bútore ottacár ókkol gorér, onorá hoi faro, in mane ki duibar foijjonto iyar hotá homodde, e haftar hotá homodde. E RSA re zai maitto giyé, mar háiye, wapes aiccé, kuccu Moge mari félaiye, kuccu ARSA r hátot mare mar háiye, kuccu tará borate no boni bade kemot mare mari félar. Toi itarar mot endilla óibo, kiyólla itara héndilla gorédde ítalla. Tuñí ziyán goríba, yián tuáñr sáte óibo. Toi insánor zindigit mare fáisala gore de Allah taala ye amolor zoriya. Toi iín óilde burai amolot mare burai sáza ariya. Bála amolot mare bála joza ari. Toi ítara beci zulum ókkol gorér mor báin ól, ARSA r fuain ókkole kemot mare hótor bari fuain ókkolore Mog bagire dibillai. Aziya tará aziya tarár zoriya añárar zedún Rohingya muhajer boniyóre zaga yíanot mare giyé beggúnor gom hána, zina, beggún haram gorí félaiye ítara. Kiyólla ítara beci mane ki haramor foicá, drug ókkol, yaba ókkol, unti, Tuminenge dira dóile tar manúic ókkolor ata, ítara inore eçe besa kina gore, ítarare abbar tolob diyóre, mane ki, sorkarore foijjonto to tará kini lake, héçe zin zin boro ókkol asé, APBn or fulicor ziba boro asé, Cox's Bazaror mare, in beggúnore kini. Zedún zulum ókkol gorer. Lekin in beci deri fán no thikibó. Zulumot mare eçe, zulum gore dite, gorar dite, beggún ek dhilla. Lekin beggúnore Allah taala ek rohomor sáza borabor dibo. Ítalla iín óilde ítarar update mor báin ól. Toi añí part yián lamba ói zargói de hísabe eddúr mare céc gorír. Iíne bout try gorí saiyé. ARSA re maribillai, tará mar hái boi táke, no fare de óile kemot aiyére, tarár family ókkolore aiyére zulum gore. Hé hérom ítarar bútore nai, ARSA loi zaiyére fight goríbillai. Allah gorok, añára beggúnore sóiyi buzíyore amol goríbillai toufik dok. Incállah part 293 lombor partor intezar goríyon incállah. Toi yíanot mare tái giyé de hotá, ARSA r mujahidin ókkolor kalguzari. Toi yíanor babote incállah hoiyum, yían ekkán tái giyé de riya. Toi yar fore baki update incállah onorare diya zaibo. Toi Allah taala añárare za hoiyé sóiyi gán fúni amol goríbillai toufik dok, golti óile noliyún mor báin ól. E cók information ókkol dito mone hoó de óile onora are clearly buzái diba, mala maijja no, héddorot foóñsai diyóre no. Kiyólla buzái do de óile na, cúnja gorí buzái fariyum. Toi mo hodúne mala mari di zagói, ere mane kuccú no hoiyó hotá. Ehón onora dikór mediar mare, social mediar mare, group ókkolor mare, hodúgun fake news ókkol soler. Yían onora sini faro fán, onora hámica juri táiba channel ibár mare, noiya ó de óile subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba, hár boktot mare comment, like, share goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, onorar bái Sobbir Ahmad.